kuuenädala ja kahepäevane hall emane muun ehk siis kuu. Ja siit ka kodu veel. Joo, kallis. Kosmosepesegane. Juh, täheks ära. See üldse ei püsi käes. Ei püsida, üldse käeb ei püsida. Noo. Noo, kallis. Paneme suga siia või? Noo. Kõik lähed sinna taha, ära minge sinna, kuule, ära mine sinna taha, ära mine sinna taha. Lähed sinna taha, kõile. Mun. Joo. Tuo istu kuule, Oskar.